Pamirsa, wénten kalih diri pasien terkonfirmasi positif COVID-19 saking Kecamatan Buleleng miwah Kecamatan Grogak ring Buleleng sané kajantenang padem olih gugus tugas percepatan penanganan COVID-19. Sekretaris Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kabupaten Buleleng, Gede Suyasa maosang, panglimbakan kasus COVID-19 ring Buleleng kantos tanggal 14 September ngwewehin kalih pasien padem tur kalih kasus konfirmasi baru. Kalih pasien padem inucap saking Kecamatan Buleleng miwah Grogak. Gede Suyasa ngwewehin pasien sané padem saking Kecamatan Buleleng mayusa 47 warsa antuk hasil swab tesipun positif. Pasien puniki madué penyakit penyerta diabetes. Tios punika pasien saking Kecamatan Grogak mayusa 68 warsa, tios hasil swabipun positif, pasien puniki taler madué penyakit penyerta gagal ginjal. Inggihan punika menados krama padem antuk wilangan kumulatif kantos 20 diri. Yang sembuh 12, yang meninggal dua. Yang meninggal dua ini di Kecamatan Buleleng. Satu adalah kasus terkonfirmasi di akhir Agustus, usia 47 tahun, wanita. Ya, yang satu kemarin meninggal tanggal 13. Dari Kecamatan Buleleng juga, usianya 47 tahun. Yang ini gagal ginjal dan jantung. Kalau yang satu lagi adalah DM. Jadi apa? Tios punika wénten malih mawewehin 12 diri pasien sané kajantenang sampun kénak, tur kasus aktif sané kantun karawat wénten 83 diri. Komang Yuda, Bali TV.